Yes, ndabasuhuje kandi mbifurije gukomeza kugubwa neza mwese aho muri mu Rwanda no mu zindi mpande zigiye zitandukanye. Tuje mu kiganiro cyacu, tuje kuba tugaruka kuri EPR Nyamukandagira, nimuze kuba mumbaza ibyo mu yandi ma ekipe kabisa. Niho ekipe ya APR Football Club kuri uyu mugoroba bimaze gusohoka ko imaze gusa naho yumvikana n'umukinnyi uturutse muri Burkina Faso. N'umukinnyi ukomeye, n'umukinnyi ekipe ya APR Football Club yagiye itereta kuva kera, igenda imureba rwose kugeza n'ubwo yohereje aba scout kujya kumusura. Ariko uyu mukinnyi hafi ku kigero cya 90% bivugwa yuko yaba bamaze kumvikana, ndetse binateganywa yuko ku munsi w'ejo ashobora kuba yageze mu gihugu cy'u Rwanda kuza kuba yakina, cyane ko n'ibizamini birimo medical test yaba nabyo yabikoze. Yes, mu gihe rero ekipe ya APR Football Club iri gusinyisha bamwe mu bakinnyi b'Abanyarwanda benshi, akavuga ati tutangiye kwitera ibuye, aho batangiye kugarurira Ombolenga Fitina, bagasinyisha Iraguha Haji, ndetse n'uyu mukinnyi nimero 3 muri ekipe ya Rayon Sports Bugingo Hakimu. Benshi baratangiye baravuga bati se ikipe ya APR Football Club ifite ihe ntego? Ekipe ya APR cyo nakubwira cyo nuko intego ya n'ubundi bari igikombe, kandi bakaba bavuga yuko ikipe yitwa Pyramide itari mu ekipe igomba guhagarika ekipe ya APR Football Club bitewe n'igihe bamaze bakina. Ubwo byibuze ngo ikipe igomba kwihagarika ni Al Ahly ndetse n'ikipe yenda yitwa Mamelodi Sundowns. Wenda mu ekipe yo ngo ntago bigeze bahura kenshi, cyangwa n'andi ma ekipe nkayo niyo agomba kwihagarika. Gusa uyu munsi inkuru imaze kutaba kimomo, cyangwa se inkuru yamaze kuba kimomo, yasakaye ahantu hose ko umukinnyi wabaye uwa mbere, cyangwa se umukinnyi yabaye uw'umwaka muri saison ya 2024-2025 yaba yamaze kugurwa n'ikipe ya APR Football Club. Uyu mukinnyi yitwa Raouf Mamer Dao. Uyu mukinnyi afite ubushobozi bwinshi, reka turebere hamwe. Wenda ngo uyu mukinnyi ni mukinnyi ki? Ni umukinnyi ukina kuri nimero 10, cyangwa se umuplaymaker. Ni umukinnyi ukina kuri nimero 10, ni attacking midfielder. Ibi bivuze ko iki niba yitwa attacking midfielder cyangwa se playmaker, ibi bivuze ko akina inyuma y'abataka, izamu nyine ba rutahizamu. Ahanini ni central attacking midfielder nimero 10, cyangwa se ni yes, reka rero nkubwire ngo yavutse ku itariki ya 5 Nzeri mwaka wa 2023 ahitwa Auhegoya muri Burkina Faso. Afite imyaka 21. Of course imyaka 24 ntago arayuzuza, ariko arayuzuza muri uku kwezi kwa 10 niho aba yujuje imyaka igera kuri 22. Yakiniye ISF Wagadugu mwaka wa 2020-2021, akina ikipe yitwa AS Black Stars bo muri Badalabugu mwaka wa 2021-2022, mbere yinjira muri Lahiri Club ku Kadiogo mu mwaka wa 2024-2024. Ku itariki ya 6 Kanama umwaka wa 2024 yerekeje muri AS Sonaber Wagadugu, aho yakomeje kugaragara cyane mu mwaka wa 2024-2025 nk'umukinnyi wigaragaje, ari naho ikipe ya APR yatangiye kumubonera. Yes, imibare rero ukuntu iteye, cyangwa se imibare y'uyu mukinnyi rivugira ko ari umukinnyi w'umuhanga, ndetse n'umukinnyi ubona ko adakunda gusimbuzwa. Sinzi ngo muri APR azaza kurwaniramo umwanya n'uwitwa Djibril Ouattara, ariko Djibril Ouattara yaca ku ruhande, biragaragara yabikora. Ndetse y'umuntu uyu mukinnyi rwose Raouf Mamer Dao. Raouf Mamer Dao rero kuzajya umuvuga rwose barimo baramwogeza ati Raouf Mamer Dao ahereza Djibril Ouattara, asunika kwa Lamine Ba agasunikira uwitwa Mugisha Gilbert aherekeza uwitwa Mamadou Sy. Ndetse urumva ko
ekipe ya pe izaba yubakitse pe. Ni ekipe kandi ivuga ko iburamo abandi bakinnyi babiri, kuko byibuze ikipe ya APR Football Club izagura abakinnyi batatu ubundi bwigakorozinga icyitwa isoko ry'igura n'igurisha muri APR Football Club. Ni nyuma y'uko birukanye umukinnyi witwa Ndayishimiye Dieudonne Nzotanga, bakirukana kandi uriya munya Nigeria wari usaga nkaho yababeshye, umukinnyi wabaye top scorer muri APR Football Club umwaka wa 2023-2024, atake wabo rwose, ariko ino sezo byaranze. Yes, imibare rero nkuko nari mbabwiye ngo imibare iteye gute mu mwaka wa 2022-2023 yakinnye iminota igera kuri 180 mu mikino ya CAF Confederations Cup, ni imikino igera kuri 2, ndetse aza kuba akina muri 2023-2024 aza kuba yarakinnye imikino 29, ubwo ni muri shampiyona y'iwabo, atsindamo ibitego 4 mu marushanwa y'imbere mu gihugu. Ikipe yitwa muri AS Nassanaber ni muri 2024-2025 muri shampiyona ya Burkina Faso Premier League yakinnye imikino igera kuri 29, atsindamo ibitego bigera kuri 5, ndetse akina imipira y'imiterekano igera kuri 3, abona amakarita 3 y'imihondo, nta karita y'umutuku arabona uyu musore w'imyaka 21. Yitabiriye kandi amarushanwa ya CAF Champions League agera kuri inshuro 4, akinamo iminota 272. Kigaragara uyu ni umukinnyi ukina iminota myinshi, kandi buri ekipe yakinagamo yabaga imwubakiyeho. Yakinnye imikino 2 muri CAF Confederations Cup, ndetse akina iminota 180, of course yari yakinnye aranayirangiza. Naho mu mikino mpuzamahanga ekipe ya Burkina Faso yaramusabye muri Forma A, Burkina Faso Forma A, mu kwezi kwa gatatu mwaka wa 2025 mu mikino yibanze ya World Cup Qualifiers mu mwaka wa 2026 yashyizwe ku rutonde rw'abakinnyi 25. Ugiye yamanutse muri Etats muri marushanwa yo mu kwezi kwa 4 2025, yakinnye imikino 2, nta gitego cyangwa assist yakoreye ekipe. Mbere yaho yari amaze kuza mu ekipe y'igihugu y'abatarengeje under 20, yagiyemo inshuro zigera muri 2021. Uyu mukinnyi kandi rero afite ibihe byihariye nkawe ku giti cye, cyangwa se ibihembo byiwe yagiye afata nk'umukinnyi witwaye neza, rwose agiye yifitiye ibihembo bye, ari nabyo byatumye ekipe ya APR ivuga ati reka atumugure. Yes, ni umukinnyi mwiza wa shampiyona wa 2024-2025, niyo mpamvu mwagiye mubona kuri titre ndetse n'ahandi mu bindi binyamakuru avuga ngo ikipe ya APR Football Club yaguze umukinnyi mwiza wa shampiyona wo muri Burkina Faso muri ino sezo. Ntago ari ukubeshya, niko kuri. Mu mwaka wa 2024-2025 rero umukinnyi APR ikaba imuguze, niwe wabaye umukinnyi mwiza wa mbere muri Burkina Faso muri no seri, ndetse si nibyo gusa kuko ni nawe wabaye umukinnyi w'ukwezi, ndetse bahita binatuma nyine binamufasha kuba umukinnyi w'umwaka. Mamadou Diaw uyu rero uyu yari afite kuba yifuzwaga na Singida Black Stars yo muri Tanzania, ariko nyuma rwose bisa naho ibyo biganiro bigiye bisa naho bidahari, ariko amakuru nkurura nuko Singida baba bariciye amafaranga ikiyirukana, bityo rero ekipe ya APR Football Club iza kuba imugura. Impuzandengo y'uyu mukinnyi cyangwa se statistique ukuntu imeze muri club yitwa Sonaber yarasorejemo, yaramaze gukina imikino 29, atsindamo ibitego 5. Naho muri CAF Confederation na CAF Champions League yakinnye imikino 6, nta gitego n'ikine kimwe yigeze atsinda. Naho kandi muri ekipe y'igihugu mu mikino ya mpuzamahanga bakinnye yakinyemo imikino 2, nta gitego yatsinze, nta na assist yigeze atanga.
Yes, nyuma gato rero akenshi biragoye ko umuntu yagenda atavuze kuri mukeba. Ekipe ya Rayon Sport nayo iri kujya kwirebera hariya, rwose hari imikino nanababwira kujya mujya kureba. Ni imikino navuga ngo ni imikino y'abamateri, ni imikino abakinnyi bakina mu cyiciro cya mbere hano mu Rwanda usanga barema ama ekipe yabo ari gutozwa na ba Anta Biganiro, andi ari gutozwa na ba Rigani, ndetse n'ama ekipe barimo abakinnyi bakanyujijeho ndetse n'abandi bakirimo. Wenda turebye nko muri ekipe irimo ba Jaberi, irimo ba Haruna Niyonzima, irimo ba Sefu, irimo n'abandi bakinnyi bagiye batandukanye ba Muhajiri n'abandi, abo bose baba bakiri hariya kuri tapi rwose bari gukina. Niho ekipe ya Rayon Sport rwose abasikawuti bayo niho bari kujya kwirebera umukinnyi wo kuza guhangana n'ibi bikonyozi cyangwa se n'izi ntoranwa za Afurika ekipe ya Pele Football Club iri kugura. Ahubwo igihari nuko abasaza rwose cyangwa se abasaza bo muri Rayon Sport nahoze mbona bakomeza gusa naho bihanangiriza amaradiyo avuga ati kuki muhora mukora inkuru kuri Rayon Sport, kuki mutajya no mu zindi ekipe naho ngo muhakore inkuru. Ukibaza ngo Rayon Sport kuko niyo ibagaburira bawuti ku makuru n'ibindi bisa nabyo. Yes, reka rero babwire ko iyi nkuru tuyikoze bwije kandi tuyikoze mu masaha ya nijoro kubera ko ni breaking ijyari nuko agomba kuba ari i Kigali rwose. Dao agomba kuba ari i Kigali ku munsi w'ejo, kuko aba ari amafaranga yari ibyo bita medical test byose yamaze kubikora. Uyu mukinnyi ni muzima, ku munsi w'ejo muzamubona nk'uko muri kugenda mubona muri screen yanyu, muzanamubona i Kigali. Mumwakire rero, mumukunde kandi mumukundishe abantu ndetse n'abafana b'ikipe ya PFC. Mwiteguye gute kwakira rutahizamu ukomeye, rutahizamu wa Burkina Faso, rutahizamu wa sezo nziza muri Burkina Faso, rutahizamu ugiye kuza gutahizamu ryo mu Rwanda? Murakubyakira mute? Uyu ntagasanzwe, n'umukinnyi uteye ubwoba. Ariko nanone kandi reka mubwire ko atari umukinnyi wenda umaze ngo igihe adakina cyangwa wenda ngo yarafropinze. Ni umwana, aracyari mutoya, kandi ikindi ni umukinnyi uzwiho ubuhanga. Ni umukinnyi udakina nimero 9 gusa, ni umukinnyi udakina nimero 10 nako ntabwo akina nimero 10 gusa. Ashobora no kuba yaca ku ruhande rw'iburyo cyangwa agaca ku ruhande rw'ibumoso, akabasha rwose kuba yatsimburana neza, ndetse na Mamadusi ndetse n'uwitwa Watara bose basimburana rwose cyane basimburana. Nibi ubundi bavuze umuntu ngo na attacking midfielder cyangwa ni playmaker, ibi bivuze ko akina inyuma y'abakinnyi ba rutahizamu. Uyu rero niho akina. Uyu ni umuhanga cyane ku buryo ku bintu byo kureba imipira cyangwa kujagajaga ikibuga aba afite kureba ikibuga neza byihuse kandi akagira ubwonko vuba. Ni umwe mu bakinnyi batanga imipira iyo bita keyword cyangwa se key passes. Key passes nk'uko muzi abantu mukunda gukoresha laptop, ibyo babwiye ati mufite keyword cyangwa se ni nk'amagambo ashobora kugufasha guhita bworoshye, mu buryo bworoshye kugera ku ntego. Uyu rero nawe ku cyitwa key passes atanga amapase yayandi abafasha kuba yatsinda igitego. Uriya mukinnyi ushobora gutanga pasi iturutse mu hafi y'umuzamu ariko agatanga za pasi. Niyo muzi amapasi witwa Yamini Yamara ajya atanga mu buryo butumvikana, ukabona ahantu yarahagaze nta natanze pasi, ni ibintu bihabanye, ariko nyamara mu by'ukuri ukajya kubona ukabona ibyaye igitego. N'uwo nguwo rero, n'uwo nguwo ikipe ya Pele Football Club yiguriye ati mwutuvane ibintu byo kugurirwa abakinnyi n'abanyamakuru, tuzajya tugenda dushake mu mwiza tumuzane, dushake mu mwiza tumuzane, dushake mu mwiza tumuzane. Nyuma y'uko witwa Watara rwose ababereye mwiza, arabatabara muri sezo ya phase retour, atsinda ibitego bigera kuri 14, ariko bavuga ko iyo haza kuba yaraje kare biba byaragenze neza ku buryo batari no kurindagera kuri kiriya gihe bari guhatanira igikombe n'ikipe yitwa Murera. Yes, reka rero mbashimire. Iyi ni X Media Sport, njye nitwa Titi Mutoto, kandi mushobora no kuba mwadukurikira ku zindi mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye. Ushobora kudusanga kuri Hobe News, ushobora kudusanga kuri DPTV Rwanda, aho hose niho mbarizwa, mba mpari 5 kuri 5. Reka mbashimire, tuzasubire ubutaha.